Suleqaterput Nuno Isbosethsen saqqummiussinermi ualimut najuttoq attaveqarfigaarput. Nuno, ukua taaneqartut saniatigut suut pingaarnertut aamma saqqummiunneqarpat? Oqaatigisinnaavara saqqummiunneqartut uku nutaartaqarpallaanngimmata erseqqissaatigineqarlunilu nunatta aningaasaqarniarnera pitsaanngitsumik inissisimasoq. Aaqqissuusseqqinnerit nunatta aningaasaqarniarnera pitsaasumik ingerlalernissaanut naammanngillat. Siunnersuutigineqarlunilu akitsuusersuinerit akileraarullu qaffanneqarnissaa. Una ilanngutassiaq ualimut immiussaq ata takulaariartigu. Isiginnaartunut nalunaarutigissavarput aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum pineqartumut oqaaseqartinniarlugu maanga aallakaatitsivimut aggersaraluaratsigu. Taassumalu saniatigut ornillugu immiullugu toqqaannarnermiluunniit apersorusussimagaluarparput. Tamannali periarfissaqarfiginagu ilisimatippaatigut. Taamaattoq Inatsisartunut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliani ilaasortat iluatsippagut. Nuno, maani illit ilaasortat ilaat nikorfaqatigaat. Aap, oqaatigisinnaavara tassa maanna nikorfaqatigigakku Jess Svane. Jess Svane, saqqummiunneqartoq qanoq naliliiffigisinnaaviuk? Tassa saqqummiunneqartumik maluginiarpara ukiorparujussuarni massakkumut ilaa saqqummiunneqartartut assipajuinik saqqummiussuisoqartaassuma takutippaa massakkut ilaa iliuuseqarneq annerusumik pisariaqalertoq, taama saqqummiussat pingaaruteqartigisut taakkuujuaannalersimappata ilaa ilungersunartumillu aamma sangutitsiartornermut takutitsisut ilaatigut, taamaammat piffissanngorsimavoq sukumiisumik Inatsisartut qanoq iliuuseqarfigineqarnissaat. Tassa sakkortuumik oqariartuutigineqarpoq nunatta aningaasaqarniarnera pitsaanngitsumik inissisimasoq. Sukkasuumillu iliuuseqartoqartariaqartoq. Qanoq sukkatigisumik iliuuseqarsinnaavisi? Tassami taanna qanoq sukkatigisumik iliuuseqarsinnaaneq apeqqutaavoq qanoq periarfigisinnaanerluni, tassa aaqqissuusseqqinnerit assigiinngitsut pinngitsoorsinnaanngilagut, aamma taanna oqaatigineqarpoq, aamma oqaatigineqarpoq ullumikkut sulisinnaassuseq appariartorpoq, kisianni suliassat assigiinngitsut pissanganartut takkukkiartortut ilumut allamiunut inoqartittuaannassanerit aamma tassani oqaatigineqarpoq. Taamaammat ilaa inuttut aamma allanngornissamik aqaguinnarmut pinnata ungasinnerusoq isigalugit sakkussanik annerusumik tunioraanni siunniuttariaqarparput aamma minnerunngitsumik ilinniartitaanerup iluani. Ersissutigiviuk una tassa aalajangiinissaq? Aalajangiinissaq ersissutigineqanngilaq, massakkut tikkuarneqartut annertoorujussuit ilagivaat akileraarusersuinikkut immaqa nunatta karsia annaanneqarsinnaasoq. Kisianni uanga oqaatigisariaqarpara illuatungaani taanna saatsittariaqarparput. Inuit toqqaannartumik akileraarusersuinikkut kaasarfiinik aallerneq inunnut sakkussatsinnut nukillaariartornermut kinguneqartussaavoq. Illuatungaatigulli uagut nammineq nunatta karsianiit pisortaniit iliuuseqarnissamut aamma suliaqartitsinerulernissamut iliuuseqarutta inuiaqatigiit nukittunerusut inissikkiartorput. Jess Svane, uani oqaatigineqarpoq avaqqunneqarsinnaanngitsut innuttaasut akileraarutitigut assigisaanilluunniit eqqorneqarnissaa pissutigalugu nunatta aningaasaqarniarnera pitsaannginnami. Taanna paasisinnaannginnakkit? Soorunami oqallisissat taakkua aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit tunniuppaat nerliorpaat oqarlutik iliuuseqartariaqalerput Inatsisartut. Kisianni massakkut aamma ajunngitsorpassuarnik tikkuartuivoq, aatsitassarsiorfiit mikisut nunatsinni iluaqutaasut massakkut aallarteralerput, qalerualinnik aalisakkanik tunisassiornerup akiatigut qaffakkiartorpoq. Kisianni taassuma saniatigut aamma iliuuseqarfigisariaqakkagut tassaapput qaleruaqanngitsut aalisagarpassuit akileraarusersorneqarnatik massakkut annissuunneqartut. Jess Svane, qularnanngitsumik tassa qamani ataatsimiinneq aallartippat oqallisissaqarluarpusi. Taava studiatsinnut Siiva, Sivert Olsen, illit aamma pulaartoqarputit. Aap, maani nikorfaqatigaara Inuit Ataqatigiit sinnerlugit aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortaq Peter Olsen. Peter, nalunaarusiaq una nutaartaqarpallaannginnerartoq. Ilissi maannakkorpiaq iliuuseqartoqartariaqarneranit qanoq imaluunniit nutaartaqarpallaanngitsoq ilissi qanoq naliliiffigaassiuk? Aap, tassa qujanaq. Tassa taanna nalunaarusiaq aamma Inuit Ataqatigiinni taanna eqqartorparput aamma tigusimavarput, nalilersorlutigulu aamma. Soorlu aamma aatsaannguaq oqaatigineqareertoq aamma soorlu ajunngitsortaqarlunilu aamma ajortortaqarpoq. Tassa naatsumik oqaatigissagaanni ajunngitsortaa tassa uaniikkami ila aningaasaqarnerput qanga siornatigut ajungaatsiarsimalersoq massakkut ajunnginnerulaaleqqavoq pissutigalugu aalisartassagut imaluunniit aalisakkat avammut tunisartakkagut massakkut akigissaalernikuummata. Taamaattumik taanna ilaatigut peqqutaalluni tassa aningaasaqarnikkut tungaatigut pitsaanerulaartumik inissisimavugut. Kisiannimi oqarput suli pitsaanerusariaqartoq aammalu aningaasatigut qanoq ingerlatseriaaserput taamaaginnarpat. Taava inuiaqatigiinnut akisoorujussuussaaq. Aap, tassa taanna ilumoorama, tassa taanna ilaa aamma eqqaaniaraat taanna aamma ajortortaqarpoq, ajoqusitaqarlunilu tassa imaappoq ilaa piffissap ingerlanerani aamma taanna nalunngilarput ilaa siunissaq eqqarsaatigalugu pilersuisussat ikiligaluttuinnartussaapput, pilersorneqartussallu amerligaluttuinnartussaallutik. Taamaattumik ilaa aningaasartuutit tassuuna isertitatsinninngaanniit annikinneruleriartortussaagamik, taamaattumik tassani ajornartorsiuteqarpugut, tassanilu annertuumik suliassaqarluta. Tassa aaqqissuusseqqinnerit, qanoq aaqqissuusseqqinnerit suliassaqangaatsiarput, kisianni oqarpoq aamma tassani aaqqissuusseqqinnerit naammannavianngillat, suliffinnik pilersitsisariaqarpusi. Ilissi illuatungiliuttutut suliffinnik pilersitseqataanissassinnut qanoq iliorniarpisi? Tassa ilumoorpoq ullumikkut suliffissaaleqineq annertuupilorujussuuvoq, naak ilaatigut appariartulaaraluartoq, kisianni suliffissaaleqinermi peqqutaasoq annerpaaq tassaagami suliffissaaleqisut amerlanerpaartaat ilinniarsimanngitsuugamik. Tassa taanna ilinniarsimanngissuseq annertuupilorujussarmik nunatsinni ajornartorsiutaavoq. Suliffippassuaqarpoq, suliffissarpassuaqarpoq, kisianni taakku inuttassaqanngillat pissutigalugu Kalaallit Nunatsinni innuttaasut ilinniarsimasut ikippallaaqimmat. Tassa taamaattumik imaappoq suliassaqarpugut ilinniartitaaneq, ilinniartitaaneq taanna annertuumik massakkut qanoq sulissutigisariaqarparput, ingerlattariaqarparpullu, meeqqat atuarfianni tassani annertuumik suliassaqarpugut. Tassani kingullermik takuneqarsinnaavoq qanittukkut nalunaarutigineqartoq akuersaarneqarsinnaanngilaq ila nuna tamakkerlugu ila meeqqat pingasuinnaat, meeqqat atuarfianni naammassillutik qanoq ilinniagassaminnut aallartissimasut, ingerlaqqissimasut taanna ila kialluunniit akuerisinnaanngilaq ikippallaarujussuaq. Ikippallaarnerimi millisinneqassappat taava qanoq iliortoqartariaqarpa? Tassa soorunami ila meeqqat atuarfiat taanna uagut qanoq nukittorsarusupparput, tassani iliuuseqarusuppugut, tassaniikkami ajornartorsiut annerpaaq. Taava taassuma saniatigut aamma Naalakkersuisut pilersaaruteqarput piareersarfiit aappaguminngaanniit soorlu millionerpassuarnik amerlanerusunik aningaasaliiffiginiarpaat ilaatigut taanna aamma suliffissaaleqineq akiorniarlugu. Kisianni taamaakkaluartoq isumaqarnarpoq uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit immaqa piareersarfiit aap peqataaffiginikuuvugut pilersitseqataaffiginikuullugu kisianni taakkuussanngillat aqqutissaasut aamma qanoq iluarsiissutissaasut taakkuusariaqanngillat aamma taassuma saniatigut højskolit ila aamma eqqarsaatigisariaqarpugut aamma atorluartariaqarpugut taavalu taassuma saniatigut aamma ilinniartitsineq soorlu EFG-ni imaluunniit ila sanaartornermi mekanikerit allaffimmilu sulisut taakku. Peter Olsen, aap, qularnanngilaq, una aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit saqqummiussaat Inatsisartuni ataatsimiilerussi soorlu Nuunup oqaatigisaattut oqallisiginngaatsiassasi, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanarlu.